Salut deoc'h holl ha degemer mat en abadenn. Ac'hanta mignoned penaos e tro ar bed ganeoc'h hirio Erell, petra vo d'oc'h ober gant an euzhvil emañ-se? Me gra peur 'ta n'eo ket un euzhvil, ur faz m'eo anvet Polig ha pedet 'm eus anezhañ da zont amañ evit sikour ac'hanomp da respont d'ar goulenn bet kaset deomp. Selaouomp. Demat Erell, demat Tudu, Billy eo va anv, dek vloaz hanter am eus, me garfe gouzout petra eo an amprevan. Ma tre trugarez vras dit Billy evit da c'houlenn. Neuze, pelec'h e vimp kaset hiziv ganit? Kinnig ran dec'h mont 'sambles da Insectarium Lizio. Eno 'vez miret ha diskwelet ur bern amprevaned liesseurt. Mat eo, deomp da mignoned. Amprevaned a zo e pep lec'h er bed ha niverus int met deoc'h. O ya 'hat, loened niverusañ ar bed int. Diwar bevar loen, tri zo amprevaned. Hiziv an deiz e anavezer war-dro ur milion 300 mil a spesadoù amprevaned disheñvel. E-skoaz n'eus ket war-dro 5400 a spesadoù bronneged. Ha c'hoazh ur bern amprevaned a zo dianavezet ganemp. Bemdez 'vez kavet ha dizoloet spesadoù nevez. Hervez ar skiantourien e vefe war-dro 5 pe 80 milion amprevaned all c'hoazh hag eüruzamant emaint amañ ur perzh bras o deus e buhez an douar evel an amprevaned polena giz ar gwenan pe ar balafenned. Ya, ar re-mañ a gas pollen da veajiñ deus an eil plantenn d'eben. Pezh a lak ar plant da wenañ, da lâret eo d'ober plant nevez. Hep an amprevaned e yafe ur bern plant da get. An amprevaned a ra war-dro an dilerc'hioù organek ivez delioù ar gwez o kouezhañ en diskar-amzer ar c'hefioù marv an dra-se a vez drebet gant an amprevaned evit laosker plas da c'houde d'ar plant nevez da greskiñ. Ha kac'hadennoù an amprevaned a zo mat da vagañ ar plant ivez. Ma, poent din mont bremañ, chom a ri gant Polig? Ya, met arabat dit chom da sranniñ re bell kennebeut, ha Ha ni chomo asambles, Polig, mat eo dit? Ya, moutik tout. Ah, oh, oh. Hey, klevet 'peus ar c'heloù? Termajied zo er vro. Amañ 'barzh zo daou a zolioù ar groug warno. Erru out, Pennus? Ma. Brav. Allez, dit-te. Achapet on deus an toull-bac'h, bremañ 'ta vo klasket segal. Luioù c'hwepad, setu hon micher, minotoù eo hon mizer. Ma, tu zo din mont bremañ. Eh, brav eo da velo, Minus. Gwir eo. Ya, met deoc'h-c'hwi e vank un tandem. Da betra servij? Petra eo an dra-se? Perak eo mod-se? Pelec'h eo? Petra dalv an dra-se? Un deiz, ur goulenn. Perak eo aet an dinozored da get? Deuet eo an dinozored war an douar 240 milion a vloavezhioù zo, ha bevet 'pad 175 milion a vloavezhioù. Niverus e oant ha divent ar braz anezho. Un niver bras a ouennoù disheñvel a veve koulz war an douaroù hag er morioù. Ken e oant aet da get a-greiz-tout. Met penaos e c'hell kement-mañ bezañ c'hoarvezet? Meur a gaoz a c'hellfe bezañ. Hervez lod eo freuz ar menezioù-tan. Gant ar glaveier trenk hag ar poultrennoù e vije marvet tost an holl blant ha da heul kalz a spesadoù an dinozored en o zouez. Hervez ur soñj all e vije bet ur skornvezh ha n'o dije ket gellet an dinozored herzel outañ. Met hervez ar skiantourien a-vremañ ez eus un abeg all. Un asteroidenn divent dek kilometrad a-dreuz dezhi a vije deuet da stekiñ ouzh an douar. Kavet zo bet ur c'hrater a 200 kilometrad a ledander e Suamerika, pezh a ro da grediñ eo gwir ar mennozh-mañ. Diwar ur seurt stokadenn e vije bet distaolet kement a nerzh hag ur miliard a vombezennoù atomek o tistrujañ ouzhpenn an hanter eus ar spesadoù. Diwar ar mein aet da vruzun ha da boultrenn e vije bet teñvalet an oabl o tegas neuze un hir a c'hoañvezh marvel. Marvet an holl loened en tu all da 20 kilo, an dinozored en o zouez, o reiñ plas da loened bihanoc'h. Hiziv eo ar veteoritenn zo tamallet, met gouzañvet o deus an dinozored gant ar menezioù-tan hag ar skornvezh ivez. Ata mignoned, digouezhet omp amañ en Insectarium Lizio er Morbihan. Amañ 'vez kavet ouzhpenn kant spesad loened disheñvel. Demp da gejañ gante. Da gentañ tout 'vefe mat demp goût penaos anavezout un amprevan. Teir lodenn a ya d'ober korf an holl amprevaned. Ar penn, an toraks hag ar c'hof. Ouzhpenn-se, an amprevaned o deus tri re bavioù, da lâret eo c'hwec'h en holl hag a zo stag ouzh an toraks. Bez' o deus ivez div zastornell amañ hag a servij dezhe da glevet ar c'hwezh hag ar blaz. Ha dindan amañ 'vez gwelet div chagell a servij dezhe da zebriñ. An amprevaned o deus daou re ziwaskell, da lâret eo pider en holl. Evit ar gelienenn 'vefe tu krediñ n'eus ket met div, met en gwirionez zo div bihan all koachet dindan. Un exoskeledenn o deus ivez an amprevaned, da lâret eo n'o deus ket eskern e diabarzh o c'horf eveltomp, met kentoc'h ur c'holoenn solut en diavez evit gwareziñ o organoù. Estreget amprevaned a gaver amañ e Lizio. Ha just a-walc'h un digar eo demp da c'hoari diforc'hañ an amprevaned deus al loened all. Sellomp ouzh ar merien da skouer, hag amprevaned int. Gwelet 'ran neuint ur penn, ur c'hof, div chagell ha div zastornell ivez, ha c'hwec'h pav. Ma, amprevaned int. Met un dra ne welan ket mat, an eskell. En gwirionez, n'eus nemet ar vamm verien he deus eskell da vare ar paradur. Met ur wech he do bet babigoù e kollo anezho. Hag al leanegant bremañ. Penn, thorax, kof, chagelloù, tastornelloù, met ivez c'hwec'h pav. Ma, un amprevan eo. Ha sed aze ur migal. Ma sellan mat, n'eus nemet div lodenn d'e gorf. Eizh pav zo gantañ ha n'eus chagell na tastornell ebet. Evel an holl gevnid emañ e-barzh familh an araknided. Ar braz deus an amprevaned o deus ur galloud ispisial ar metamorfoz. Gouzout a rit a-walc'h petra c'hoarvez gant ar valafenn. Ar viskoulenn, goude ar poent bennak, en em laka en ur boupenn ha diwezhatoc'h e teuio da vezañ ur valafenn. Ar memes tra a c'hoarvez gant ar c'holeoptered e-giz ar vuoc'hig-doue. Sellomp amañ a-dostoc'h. Goude ar paradur e vo frouezhusaet ar barrez. Emañ o vont da zozviñ e vioù hop war un delienn ha pa zigloro ar vioù-se neuze e teuio maez larvenned. Gwelet ho peus al larvenn-amañ ne denn ket kalz d'he zud. Setu al larvenn-mañ a zo vont e-pad ur miz bennak emañ o vont da zrebiñ dizehan c'hwen gouez dreist-holl. Hop, goude ar prantad-se emañ o vont da goll he c'hroc'hen, da lâret eo e vo amañ ar muzadur. Bremaik he deus Erell komzet deus an exoskeledenn. Soñj ho peus goloenn an amprevaned. Kalet eo an exoskeledenn ha ne c'hell ket kreskiñ. Setu p'en em sant re stardet ar larvenn e-barzh an exoskeledenn emañ o vont d'en em zizober anezhi ha da grouiñ unan nevez, unan brasoc'h. Hag an dra-se a c'hoarvezo peder gwech en holl. Goude-se e troio al larvenn hop en un ninfenn. Aze e chomo e-pad ar prantad-se stanket mat hep drebiñ tamm, emañ he c'horf o pourchas ober ar metamorfoz. Ha goude un nebeud dervezhioù e teuio maez ar vuoc'hig-doue deuet. Sellit 'ta, oh, melen eo. Ma n'eo ket souezhus ret e vo gortoz un nebeud eurvezhioù a-raok ma vo ruz hag a-raok ma teufe war wel ar pikoù du ivez. Goude n'o ket met Dispakañ e divaskell, sec'hiñ anezho un tammig bihan ha nijal kuit da vevañ e buhez. Adkavomp bremañ Erell hag ar Fazmed. Bez' eus ouzhpenn 2500 spesad fazmed war an douar. Kalzik dionte a vev el lec'hioù trovanel, 'blam ma blij dezhe an amzer domm. Hag e Breizh 'vez kavet un nebeud spesadoù ivez, 'wel da skouer ar fazm galian. Clonopsis gallica e anv skiantel. Just a-walc'h omp vont da welet a-dostoc'h un nebeud reoù. Ha setu amañ an Heteropteryx dilatata, ur fazm bras-tre a orin eus Azia. Disheñvel eo ar par diouzh ar barrez. Gell eo ar par ha glas ar barrez. Ar par a zo kalz bihanoc'h ivez ha gellet 'ra nijal, pezh n'hall ket ober ar barrez. Drein zo warne evit 'n em zifenn ivez, ha ma vezont taget e c'hellont ober trouz gant an divaskell evit spontañ an hini a vo e-tal. Estonus int memestra, n'eo ket 'ta? Sellit 'ta pezh zo em dorn amañ. Un tamm koad a gav deoc'h? Sellit gwelloc'h. Fiñval 'ra. Ur fazm eo. Barrek eo ar fazmed evit 'n em goachañ en o endro hag a bep seurt doareoù o deus kavet. Tennañ 'reont d'un delienn pe c'hoazh d'ur vazhig-koad evel hemañ da skouer. An holl fazmed o deus skilfoù bihan-tout e penn o pavioù, pezh a ro tro dezho ivez da vale en tu-gin. Ha war ar pavioù-se 'vo kavet un doare peg, pezh 'roio tro dezho ivez da vale war danvezioù flour-tre evel gwer da skouer. Met pezh zo eo bresk-kenañ ar pavioù-se. Da lâret eo terriñ 'reont aes a-walc'h. Met un dra vat a zo ivez, adkreskiñ 'reont ur wech torret, 'vel hom blev deomp-ni, 'benn ar fin. Setu tudu poent din distreiñ bremañ, az meus adkavout hom follig deomp-ni. Daou vel paodrailh, meur a zaoulagad na welont ket gwall sklaer, ur flemm binimus. Setu ar grug. E familh an arachnided emañ Yann an Akarian pe Solenn ar Gevnidenn. Bep a eizh pav dezho. Netra da welet gant Emil ar C'hwil pe Tereza al Lammerez, c'hwec'h pav ha kerniel dezho, hag a zo e familh an amprevaned. Ma 'teus komprenet mat, pelec'h e vo lakaet Gertrud ar Grug? Gant an aragnided? Deut eo ganit. Ha pera ouzez c'hoazh deus an amprevan souezhus-se? N'eo ket un amprevan. Oups, an arachnid-se. Gwall spontus eo. An hini vihanañ ne ra ket 'met ur santimetr. Mont a ra c'hoazh. An hini pemp santimetr warn-ugent zo un tammig spontusoc'h. Met soñj 'ta er Brontoscorpio, o hendad. Bevañ a rae 480 milion a vloavezhioù zo. Ur metr a hirder. Hopala! Nag a garantez koulskoude gant ar vamm-grug o tougen he re vihan dizifenn war he c'hein, betek o muzadur kintañ. Gavez ket moutig? Nann. Bevañ a ra en dezerzh. Ket hepken. Gant ma kavo dour nepell e vez ar grug en he bleud, gozik e pep lec'h. Met da hon eus rak ar sklêrijenn, hag a c'hallfe dizec'hañ anezhi. Setu, war an deiz e chom skoachet dindan ur garreg, en un douarenn pe en ur votez, ha dont a ra maez da noz. Gouest eo da badout dindan n'eus forzh peseurt amzer. Pemp derez ha 40 en disheol, poan ebet. Un tammig tro er skornerez, van bet. Ha dindan an dour e-pad teir eurvezh, chati ebet. Supergrug n'eus aon dirak netra. Memes ar skinoù atomek na reont nemet hilligañ anezhi. Tagañ a ra gant e lost. Kig-debrerez eo ar grug. Evit lac'hañ e freizhoù e taol binimeno, krouet e kelennoù war beg e lost. Pa vez ret, mekin. Rak diouzhun zo him evit krouiñ binim nevez. Kuit da vezañ berr e ra pizh gantañ. Ha pa vez bihan ar preizh, ne ra nemet gant e favioù evit pakañ anezhañ ha drebiñ anezhañ en ur sunañ e gig. Ma n'eo naon du, berr d'ar boued. Giz pa lonkfes dek kilo a voued en un taol. Met goude-se 'ranki chom war-yun evit koazhañ an traoù. C'hoariomp bremañ. Ha gouest 'vit da bakañ an alc'hwez kuet e foñs ar podad kruged? 'Meus ket dimp gwelet se. Petra c'hoari ganit 'ta? Oh, tud zo! War-sav! Poent diblouzañ! Peoc'h, oc'h arvestiñ 'maon. Arvestiñ ouzh petra? Ar bodoù roz dindan ar gwez. Pelec'h? N'eus ken met fourdouilh aze. N'eo ket fourdouilh pikouigoù liv renket brav eo. Paourkaezh livour, 'wele ket sklaer anezhañ. Gwelloc'h 'vije bet dezhañ lakaat lunedoù. Klemt a wele mat-tre. Sellet oa ober, ha n'eo ket eveldout. Gra peur din. Oh, drol eo. Lavaret 'vefe e fiñv an traoù. Vel-just evel an avel en delioù. Ah, gwir eo, mevel anezho ivez ar bodoù roz. Re vrav, poent d'an andon. Ha perak n'eus lakaet garlantezioù n'eo ket Nedeleg n'eus ket dec'h zoken. Frouezh eo. Da'm soñj n'eus bet droug en e zaouarn oc'h ober tout ar pikoù-se. Oa ket al pik sur. Doare lipañ ar boentigouriezh eo. Ma, petra c'hoari ganeoc'h? Ur penn-drol zo ganeoc'h? Ha neuze, ni n'eus droad d'arvestiñ. Bodoù roz dindan ar gwez, mirdi Orsay. Unan, daou, tri, heol! Ah, unan, daou, tri, heol! Ah, kanet fimet teus, Paolig. Ah, pa fin, gav dit. Hey, tudu, ma da jeu Ah, ya, ma tre ganit. Ha neuze, penaos eo bet an traoù gant Paolig? Un dervezh kaer c'hoariet hon eus an dervezh pad asambles ur paotr chik eo Paolig. Ma, gwell aze, ha sell 'ta pras o deus ganin. Profouigoù deus Lizio, traoù mat. Ah, ba gwell aze, naon bras am eus, me. Hop, Sell 'ta. setu. Ba, hop. Ha neuze, penaos eo, lipous? Iskis eo, petra eo se? Amañ vo preñvet, amañ grilhet hag amañ krankeradenn. Da lâret eo? Amprevanet anezho. Hey. N'on ket sur da gompren mat ar pezh 'moa da lavaret erell. Ma rez ket biloù en ur bern broioù 'vez kustum an dud da zebriñ amprevaned. Ha n'eo ket gwashoc'h evit debriñ ist pe c'hoazh maligorned. Setu ouzhpenn da se 'vez tud zo a lâr e c'hellfe an amprevaned kemer plas ar c'hig, 'blamour ma vez kavet ur bern protein en enno. Hag aes int da sevel a-vras ha n'int ket ket saotrus evit sevel chatal da skouer. Ma neuze emberr evit an digor-kalon e vo tu drebiñ Paolig. Met n'a ket mat ganit, Paolig zo mignon memestra. Mais evel just ar farsadenn eo, va mignon eo Paolig ivez. Setu trugarez vras dit Billy 'wit da c'houlenn. Bremañ e ouiez sur 'walc'h penaos diforc'hiañ an amprevaned deus al loened bihan. Trugarez deoc'h evit ho koulennoù kendalc'hit da gas anezho deomp da napetrata at France TV pik fr. Kenavo, ar sun a zeu. Evit dizoladennoù nevez, na petra 'ta.